Si no, because the lights need to stay off. Ke men di bo kompania di utilidat mester sigui move, mester progresá. Anto ta p'esei ta hopi hopi importante tambe for di un punto di bista di desaroyo ekonómiko lokual ta pasando akinanan. Lokual ta pasando akinanan ta Trahadónan di Aqualectra, atraves di nan kondishonnan di trabou, ta spar pa un penshun i nan fundashon di penshun, Vida Nova, ta inbertí den un infrastruktura produktivo pa Aqualectra mes i atraves di esei Aqualectra mes, na modo di bisa, ta paga e fiansamentu ei bèk. Kaminda bo ta haña un sírkulo visioso ku ta stimulá i progresá su mes. Anto kiko bo ta haña na su lugá? Un edifisio nèchi ku Kòrsou por ta orguyoso di dje, un edifisio nèchi, efisiente, moderno, smart, kaminda kolaboradornan di Aqualectra lo funshoná aun mas efisiente. Ekonomia ta drai i. Nos tur a bai one step mas dilanti. Ta p'esei ku hopi orguyo mi ke felisitá Aqualectra, su gerensia, su kolaboradornan, su sindikatonan pa e milestone aki, hopi hopi importante den e desaroyo dje empresa i mi ta sumamente kontentu i orguyoso ku mi por hasi e palabra di introdukshon aki. No importa kua posishon mi ta, kòrda manda invitashon pa nos drenta den e kantoor ora kibra e sinta. Masha masha danki, mi kier desea boso tur hopi éksito, hopi forsa, kontratistanan hopi sabiduria, gerensia hopi inspirashon i kòrda bon, awendia i sigur un kompania di utilidat. Hasi e gebou smart di tal forma ku e ta future proof. Future proof. Masha masha danki i hopi éksito. Danki.